guys, kita mendapatkan sesuatu yang sangatlah terenakkan. 1, 2, 3. Seperti biasa cuy. Mobil remote control. Wah. Macetnya gimana mah? Oke. Ini es krim adik. Ini tuh taruh ini loh dek. Ditaruh ini loh mah. Loh kok lari ya dek? Bagus loh. Serius ya. Ini masukin sini. Kita akan buka tapi like subscribe ya seperti biasa. Seperti biasa kita mode parkour. Liatin aku ya kamu. Kamu melihat kamu. Aku melihat kamu. Aku fokus habis sama truk twing. Nanti aku akan balapan ya. Guys, nanti aku akan balapan. Jadi aku membelinya. Hahaha. Iya, teng. Dah. Alias dimarahin emak. Aku dimarahin emak ya. Mak, aku nggak beliin. Tuh susahnya nih. Wah, jatuh. Lah. Kayaknya gitu. Terdiri semua indahnya terjadi menggadang Aries. Gue senang banget ya yang udah like subscribe. Harusnya udah like subscribe ya. Takut nggak ada orang baru. Suara teman GSP mah. Oke ya, 1,
2, 3. Ya udah kan. Keren Pol, keren banget. Lihat nih guys. Ya gue rekam, lihat nih ya. Taruh. Wah, HP-nya pinjam. Ya oke, dadah guys.